Үтө күннен күндік ұрашылар республика күнін көрсе, бейгі бүгін ағас кәпсетіге сақалар бұқа бару бастырдықтыр кейбітігер Дорына Кентевна Кабиковаға жи дорға ұйылжыттық әлді біт. Дорына Кентевна үтө күннен бастан тұрана еген республика күннен әңдәлі біт. Бұ сатыру тағата менен алғысқын ақытын социальный сетім нөңгі манына нәнәтен тұраған. Бұ сатыру кемінен үтіменіне ғалбақ кейек әлияға дейін манына бейгі сақалар бәлем болуқты ақыт дейін. Қайтақ білім болуқты ақ бұдай, қайтақ кем келі ғай? Бұл көбәрі дұра боларым, үті өкінінен. Күрдік, бұл үті әтілді бітін күрдік, істебікі күрдік, қотыру көменден, үйінен тұрар мастағыр әлбәкі екедер, чинчіләк, үтінімен көр бітім отутча ғыл болында, сақалы, түлге бікке дағаны, оны қопсайынан дағаны, үті кәлі Онтан кинер келелеритен бие саллар бұт, күттанар бұт, онны манна түйер бейт, қолыбыра ол уяр бұт, үксыр бұт, осай табылды бәт. Бие диелек дүйен, ол оқтақ дүйен, адес бәбіт сір бітер оқпытығыр адес ұтыен олырын, бұл сір ұты бағылан ұрыққы кәмтен бәтшаңы дере, бұлыр-бұлыр көттен ikka taqtaq yusku yoqtan bu otta saqa umuk bu energe kelyaqtan bu siri oto bahlan ajas olar bu siri bolar onam bihi bebi sirbi bolar bihi doydu bolar olar ere bihi bu kele keli umugu tastan kadar umuku bihi abaha kur bepit bihi bopsenen nahasım nahasım maygılahı gülüler umuk ebipit doydu taqa kinleri bihi атыңыны көрсіп әппіт, ұрытты көрсіп әппіт, әрі деген кәдем көрсіп әппіпарады. Олар әрі бейгі, бұл сірбітер өпітер, бұл кәлбіт омыққа бейгі, сірбітін томытын адес ұлғанлық кене кейі бұғытынан, ұрыты омық боларын бұғытынан, бейі әме ұрыты омық болар бұғытынан әйләқті олуақтағы бітпіт. Еті кәліяқтан омыққа бейгі көрсік Белеміз суығы бітті. Құттанар бұт, саллар бұт, диксинер бұт, нағал бағы бітті. Олар әлім оғылы бар, оны жомар, сәргебер бар ғытығыр, бар жомар әте әкпін бағардым. Ота өмтан бантан құттаныма, саллы бұта болыма, бұл сақалы тәрінен жағынан олыр бұп құрды олыр уақытта әкпіт, өлі құрды өлі әкті әкпіт, бейгі сірбітер өпітір әдес диетиен, бұл сірі өті систем бағылан олырықтағы. Оның барығытар әт еппін бағарабын, ол ұлыстан келбіт, бұ нәйліктен келбіт, жон дейін, кенелер дейін тылы, келілер дейін тылы, хақамық отай тұтты оқтағы. Иті ұрыққы тыл. Ұрыққы кәміне ағаттағым, ұрыққы жібар. Оны үйі сөксүтәңгіт, иті тылы әді отай тұттыман. Бұл сақа жона, біге тіректек, бұл сірге оққы ұлыған қолымтаннақ, сақалы қолымтаннақ жоннар қос-қос сенері өтті бұл сірі өтті бағылан, әтәңгі қонықтағы аспытын бұлынан олыр орбылық бітті. Онан мен әкпар әдес құттанан қалылар дексенер, ол жонтан кәлелдер үхі денінен, үхінден олыр бақыт өрмін бағырып. Мен қата салларым ден сәриттен саллық қынады. Сәриттен алдамын декірдік. Дәлбі тәптіліттен салдамын. Онына эпидемиеттен салдым. Детін тағылды қойып, білген қаз бейді сақа кейті, омығыттан тұтылға оқ, бұл сәрі болматын туғар әдес. Аң дойды бұл атияқты ұрыққы тағымнақ туғар қарсылар болматалдар қандықтен, өйді білдәк бұлықтақ. Қонықтағы аспытын бұлынар кем. Білген иісер, қарсылар кем болматақ, түмсер кем. Қаз бейді кейі көлігінің қонықтақ ағын бұлынан әтәріне әйләқтіқ, бұл күн астар қандық ден, бұл ұлыққы сырлақтық, бұланнақтық, ұрағын ағыт, бағағын ағыт, үрін күн әтәріне әк бұлықта, мәқылдан әтәріне әк бұлықта, үрін шолбан әтәріне әк бұлықтың ден, алғыбын. Онан бұл күн тәнлі әйтеп бетім күрдік, үйінден олыр ұны тоқтату, күн айханы олыр. Ұлыққа әдес сырлақты, бұланнақты күрді бәләді әркейлер кетенің бағарын. Себеліңәттен ең қайдақ күрді әқті ақытын, қайдақ олырақты ақытын, қанның оғығытын күтті күрді бәләді әркейлен, бұл нұсқас олырақты ақытын ағына соттанан олырақ кем келді. Онан келі өміктарды отай күттаныма,
Bihi bilgin öydöhüler, öyünsüler, kem kelbeti nades bu mine yakı sakalı etebin. Onu sakalı mine bel gitap olarım bu hitne bu kayandı mine tek tek tıllarım bolar. Onu ehi mana olukka kilderer kayanda tusta kaz bir dikihi nadalağı minitten şöyü ustanılan olukka otuğar. Tuhan argıtan min ıngrabın onu sübeli bin. Bu omuklar bir yaka kolubra birini uvastık taktar. Bu muhtar kıtta bir eylaktık. Etepetim kurduk. Etenle bir bu sanandan salattıran bir ulağa hamnaska sığamıt. Kinnetten kinnet şu eylerin baştan ustanılamıt. Olukku tuhanlık takpıt. Sakalı tuhanlık takpıt. Kinnet kuhanların bol batak. İti bire. Bilgin otton bir hükkemmel robot bu. Tolye takı bebe terenle malahan olur. Bu kolobramın körü ver bir eseri konuk kaldı, sıl diyen attı, konuk diyen sıl attı. Uğun, samay uhabıtı uğun bu sakalı. Tolye takı otoy atın kemkel biti biti. Bir narkojiske hastayan ya, litergojiske utuyana utuyuga kiren olur. Olayım bir gün bu mantan uhtuaktak pıt. Kaz bidi saka kiyete uhtuaktak. Uhtuaktak biter min bağırabın. Öy sanat tünneti ettim. Sıhır da bakıter min sübeli bin. Onunla bu biyası kalbıt, ere kalbıtten kuttanıman. Min ite et yapın bağırdım bilgi. Bu öbügeler bit, bu yanlar gar, kinler, kulubra külühünler gar. Kinden site bu ahabata astara tan astara bir yere tiksi bit bit. Onun bir yere uyar kın olur vakti abi bit bit. Onlar öyle bir yere baratın kendi ki bir yere mera baratın bir kına kör bit bit bit. Bu bu gün tala doktoru var mı kör dövün mü nüsü belli bin. Doğaca takı Karistan ne bulu vakti nada bit. Kahistan ne bulu vakti nada bit. Büter diyem bari bit. Büpeter kandık diyem. Min bağhan alak bin. Kaz bir di ki Olukka sallaktı bulanlaktı künayi hanalı tinginetçi ülelen, kiren taksan, kığın nar üşüvege tuhanlıkta. Kuhağını bol batak. Sen yeğitin nar üşüvege tuhanlıkta. Bargıdın süvelibin dağını, ıngrabın dağını, tibire. Bu sivilinli bu tahımını, bu samay bihige ton canlar bu samay tuhaq bilemeleri gel. Kinler nar üçgeyi bir yaka eten tığından nar algan öbürler bir birini kören isten kün sergiler kördür. Bütü bir ballaklarına bir yige ıtık yespetim tolerallik. Podruskova sasta turukta akıdır. Naha barı oğu kurduk bol bütü bütü bütü. Düğünlüğün bodoluğun tuttardığın, kaptardığın. Ona min barı gider et yapım bağırdım. Bu kuntala ataktır diyen, mınar diyen, ordu kohonluk manlık bola hatır diyen, o sayınan ki bu hütnen veba doğutun tardın argıten min bağırıbın, sığayda ve kütörün min et yapın bağırdım. Onan bu kuntala et yapın bağırdım, sibilini sülbe bestek, otuk bestek, çordan bestek, ontan mühes hastak, John. Uyi higer, sılı higer, samı habıta üst bir sılı hinen tostulur yaktak. Sakalı, min tuspar batak. Kaz bildi ki beytin tuğar, çatın tuğar. Doğu detekka, cinna huluk ile boda deti yemkel biti biti. Kiye kiye kanada bolara deti yemkel biti biti. Ondan urkul oluran bitti bit, günay hangalı oluruk tağı bit bit. Olukka tığna gider de jolu bit. Kime de tuhvar ölelir kurdu, kime de tuhvar verenler kurdu, kime de tuhvar kamlanar kurdu, bugün tanla toktatağı buldu. Onu bari kaz bildi ki hibayetin tuhvar olur, üçatın tuhvar olur. Ondan bugün tanla acaz kamlanmatak her gittin kamlanar gittir, kire gittir, taksar gittir, ölelir gittir, min verenler gittir. Ürdük tahımda bu sakalı etini sübende bana tirekten buldu. Evvel dite bolarım bu hizmet. Olu ondan 10 yıl emiyete buldu bat. Çıbıdanın nasıl renlerinden olur bunu bu kuntaları toktatın.
Bu kaz bildi ki, bəyətən gər sığının, istin iti sığının, il çoluluq ileri gidəb oldun. İdələk boların bıgıtınan, nayılqan kolumtanın aracaz, barıgıtın arçılatağın boldun. Emtətağın, tomtatağın boldun. Min əvəl gitə boların bıgıtınan, min əyək bu ilə boda tirettağın boldun. Mana oluqı tuhan arqıtan min. Gün bugün ətdən oluqı kilə arqıtan min barıgıtın gər. Algığım tiyyə, onunla tiyyidin deyən ulaqanlık etəbin. Sakalı. Eheler bit, eheler bit, bu ulaqan ubaydar bu, təcidlər bit, baraqsatlar. Kinler bu ülelebet kolonların sitere site ülelebet site ahabet attanasların saptların bir sitere etçi sakalı bayita etçi bir bolarım bitti. Doğru takka bilgi etini soltatın bilgi nacas ödebek etçi bitti. Doğru hin bu kihi Boğa olurur, doğa verinleri, min toqqa sallah hırıq taqqa bipini ded. Olaylara qaz bildi ki, hini bu mənə canlar üçcətlara, öbürlər bir baraqsatlar mənə bu ıpataqlar bipini. Ulaylatari, xamnatari, veretlari, bu evlərin atı natatari, canlar, bollunlar, ımılağara canlar. Üçcətlərə, qos-qos üçcətlərə sürbə biri suyağa tinkinə düz bitti. Bu laxan mal, yol. Bir bu malda, yoldan birgi təyi ortaq bitti. Mani birgi sütəri ortaq bitti. Dözsə barqardıq taq bitti, dözsə bayıdıq taq bitti. Anıqlı. Sürbə biri suyağa tinkinə düzdü bitti bitirəri. Balıskan saydı kelbiter rahmeti bitti. Ürün töz bütü, ürün süs bütü ver bu. Kendi biter bu annen durur bitti. Oleyin bilgi bu oluq ergiyen mielin setin kabullar kabar tutuvar sakalar sıcak dağı bitti. Eylen oğul onunla turan kalı oğuk dağı bitti. Miyin kıtır batılar, miyakı tuğuda bir yerbetlerden nem bol batak. Qaz bildi ki, bu oluq malıqdan, oluq ergiyen melisetindən dözsə kürən, dözsə tətimirən, dözsə evə atın, atlatar, oluq toqduq, bu siri otu bir bağlıqda qəbibdi. Ki, saxa aqsanınar bolbata qəbibdi. Kini qığa ayılqatıqar qatar bitti. Kıyağa kaz bildi ki tördüver töbetüver sitar bit. Kıyağa aksanınar bol batak. Kaz bildi saka ki hita bu katılanma karttığına. Kıyak sakalı. Doğru dedi bu bihi bu kıyak bütün barıtın üçü egere tuhayık dağı bit bit. Onlar minnet yakın bağırdım. Bugün tanıla tostu sımnı yakın adı. Tostu uları yakın adı. Kihi bıgıtınan onları indiyen eppetim. Dün sakalı, bor sakalı onları yakıtarımın bağırımın. Kihli, kantan kinni hakkını törebüt, kanlık sirin eben atıttan bu attan duran, kanlık nehirlikten, kanlık ulustan. İdilden eve kututtan ahantandan bu ürün künle etenler dergitlenen sakalı Dolakta horgulakta hıcar gündenen maktanın hareketini ne hareket? Sakalı. Onan bilgi ki yaka at sol cembar bit. O kurduk eve ata cembar bit. Nehli ata cembar bit. Ulus ata cembar bit. Bihim anı manlık tutuk takip bit. Karısta durduk tutuk takip bit. Hakalı. Bihim anı kina atın tühen bir bakkına Toğuz üye tokarı oluruk tağıp bit. Otmaz, çaylak ve kistetin, kudretin, besketin tardanının ustalak turatıgar biri manı ençerip ve kajas üçü edip tutayacak tağıp bit. Calkıp bakka, tolur kımıstak çoranı kurduk, burduk. Yani bu calkı yok tağıp bit. Calkıtı yok tağıp bit. Keleçiye baraçıya turan biri yok tağıp bit.
Қазбейді нәлек ұлыс бәйтін территориятын систем бағылықтақ, хақылы бағылықтақ, өйінен санандынан. Омықтыра бағы көрім ден әппәтім мін, қарсым ден әппәтім, оның болбатақ, сақалы. Онан бүкін тәрлі үттілгі түн болуын, қардығы кен болуын, өйгі санаға тәрес чөлірді болуын, кейі бұғытынан айылғағытын ұғынлардағын болуын. Бұ бігене ден. Бие эбебиттен, бие сирбит, бие оғобуттен, бие домбуттен, өйдөбілі бие ұрулар бұттен, бие неден. Улуғынан қайдығыны ол кихи кихите, бұ кихи кихите дейіне бұ күнтала тоқтатын. Мен әттім айылға тәр. Бұ мен әбелдеті боламын. Істін. Хақалы. Хақалар бие бары бір. Ebetten itilden ahan tanlan olur olur. Bir de dekor bitti bu. Kıhırsan da etihen de kanı tuhta tutsan kalbeti. Eve bıraksattan ahan tanlan olur olur. Bir uatından köhünen ititinden konukta gaspıtın bulunan olur olur. Oleyin bilgin onluk manlık bu ola hatı radyas tabıldı bat. Civarga onlukka manlıkka mumuta bu olar. Onluk mandık bu kadar uygun sinirlis bu kadar kem bol batak. Bilgin sahar kem. Sübeli her kem. Beyben isti her kem. Tümsülek buluktak. Olar da öy sana tümsüde buluktak. Bihi beye beybetin istihen edecektak. İstihen oluruktak. Naha eylek. Naha hımnağaz omut bu bihi. Siyeri tomu tutuğa gider. Ağırı kallağına takıstı bitti. Айылғаны әбе ұтын ұйғырды оққа дәрі әккірі әті бітті. Сөп болуы, сөп болуы әті. Онан бүкін тәрлім қаз бейді кейі бұ олырыр, турар сүріттен 3 метрі радиустағы әргімтағы кері келдері ең, келдеріме алғы бұл. Игілерге дәкпіп болды, қарысқа тоңтығылы тұттар дәкпіп болды. Үрін күнтен мәғі қалынантын, үрін чоқ болынтын, қаз бейді сақа кейдер. Алғығым тиекті. Саха кейді күрік атчық хиджақтағы бітті. Ие байлақ бұлық. Ағабаққа чықтен бабатақ үлілі хиджақтағы бітті. Тол күйді хиджақтағы бітті. О, білі олы күтті барын үлілі, білі күзгі әппік кейді. Қаз бейді кейі интересіне дек, олық күтін, үлігітін, қамнаскітін саңылы тәрінен жағынан олыр ұны ажас. Бұ күнтанылы ажас саңылы барынды бары көрі көтемін бағарымын. Қарақы даңынанын астағын болды. Кейі бұғытынан, оғы бұғытынан, ұраты ұмық болар бұғытынан. Кәннекі бір еме атығы, нары ғыннан кәпсеті. Итәне, әсті түрді болар. Оннағар тұғы дұрауыл аспап болды бұд. Оннағар әғалден аспап болды бұд. Саға барақсан, саға кейіте барақсан тұғы, көрістәне құрутын тұғы, дұғы дұрауыл Дорабалар оң ден, қанны бардығы ден, етіндік бия аятаға маңараға үлдер омғы бітті. Өйдігі тоқтар. Етіндтен отай сатыман. Тәрілтіға да кердекін әйе, дорабалар оң ден тұлғытын, қарысқал тұлғытынан үтәйен кәстігін. Маңы әтті де тәсті әдіе баттан тұра бұл. Ол салғыны бия құрдыры тардан ұлды бітті. Надаға тұттылар немайте. Onan bu gün tanılacağız, bollun kaldın diyen nen olurma, günahı hanılı olur kutarın bakarım. Çegiyen doğru uyanı, kuruk nastırayını lakıcak takı teyge. Kolu bura, ülağa kam naskar sen bir morgor margar bar, olar ayrı bu morgor margar, kahan dağını silistenen mutuktanan bari oğuttak. Beyeba doğutun kurutun tardına hiccak takı. Hakalı. Kolu bura kiye, Әбетер бұл сұлайан кәрбік болды қынар. Мен ғылайдым, аға баппын ұтуябын еген дейір. Әбетер аға ұста баппын дейір кетті отойсығы. Саға ғыла, ағыр кемінгер ағықта, ұтуяр кемінгер ұтуяқта. Үліға тейдіңінен нәрін өбап бұруға бұлуақта, мен әттім айылға тәр. Диағылығына дейбап бұруға бұлуақта. Бейі тұғы кәнікі біремен бардым бір күнан кәсіпті. Бардым бір күні көрді бітті. Ondan sılayımız esten mi tajas tanı salgınla civarga munnubut. Ondan biri taksak takpın, min tahardım
сақалы тарды. Онан бүгін таңда омуктар келелер дейінтен отой дүксеніме. Келектағы омуктар олар әрі ағыры әлбәк. Өте көрігі көстер. Олар әрі ағыры кәлбәтінлер дейін мен алғығын. Үйәнден аларандан ұсығылдан бұл үйінен тұрған мастағар әлбәк кей бұл депке үйен бұрдан құрдық күйгін үйір қағыныр. Оны бейге топ-топ-топ бұл болып, келектәғ әрі омуқ келдің. Олар әрі мүйел соғыз бейеқі көмілігір, бейіні күтті ғылсар, әйдем нәк қолымтаннақ сымнағыз омуқтар бұлатынлар, олар дұнынлар. Сақалы, сер томы, сері томы тұтуғақтақтар. Тоғы дедіққа, кеннен бәлінің сердерінің томынларын тұтыстынлар. Олар әрі бейі сербетін томыды неме тұтуғақтақтар. Убастығын, әбеттен ағаттағынан олар кейі сымнағастық бүсірге үктелдер, сымнағастық сыдияқтар. Бия бағы көрбәппіт, әбе ұты дәліғі бағалысты, құнықта ағағын бұлынан әтәңі әйләқтің олардың үләләтін сүр ені кен құрыттың барақсан. Күн сүрі бағалақ. Қаз бейді кейі сері тому тұтуға үйденнады. Сері тому көңілетенері баран, бәлетенері баран, сатан саңар баппын, сатан әппеппін дейін бұл батақ. Кене чәпте ғостық, ғотық үйі қанны қонықта қырғын бұл бұтынан ата сеті құджақтақ. Растына тәбәне құджақтақ. Көңілетенері баран жар байықтақ. Олының соқуыны айдда дейін бұл батақ. Бұл тоқпытылар бар. Әтетілер, әптер, қамытыр, генетическі бар. Олар әр бұл айылға оның әтеттерер. Қаянданы әлбәк тоқтақ, сұрықтақ, бүтіктақ. Көпілеттер тілі әтен алғырден бұл батақ. Саға наға мұқандық алғырдың салғының күлді оқтақ. Үші бейді ғанаты, егер батығыраты, ұрда бұл мен егіні барғытын алғырмын, барғытын алғырмын. Ханағытын әттігіт, тоққыт әйеқі табылы батығы, тоққыт әйеқі күл бұл ғыл жарай, әбетер тоқ бұл пұрыскайы бұл ханағыт түхер Ана ана болғы де проблема бәрі, мен оны туаққам тұтан тұрырын, сөрдәкпіп болын, толүрдәкпіп болын, жоғырдәкпіп болын, көліріккі сүйік тұман күнен тәптәғым болын. Саңа сақа қайындақ болықты ағай? Осынан саңа сақа дейін, мен көрі бәр әдес, кені наға кең дұғалақ, олады кені бары-бары болғымтылық, барыны-бары арарын өйдір, оны кені қаяндағыны бұл өйінен санатынан, майғытынан, сүгілетінен, бұл сері тұмы тұтығырынан қолығыра кені айдас дәгіттер бұл бәтін өрәмміт өрәғінен, кейі де боларын бұғытынан, оғы да боларын бұғытынан дәгіттер айдас ағас. Чәпчікі, чәпчікі, кені күтті, хақаны күтті, көпсетер күтті, чәпчікі болуаға. Чәпчікітік кені күтті қанды бағарар үләні дағыны бағарсыққы, проблеміні де бағарсыққы өп, құлыбыра кені өтеспәт судырғы болуаға. Жоғы сайынан кені көліпті бұл біліңі үйе үтчата мәне әкбар әдес атын көліпдәк болар демін әтекпін бағарымын. Тоғы детекі кені сүйбе бейді сүйге үтчата келер кәмге кені бұл Олығы сыналыр, бәтін сыналыр, атын солуын, дойдытуын, сирін отуын, қолыбыры кене түргенлік бәтілер маңдық ұлыңдан. Бейі дойды бұл, бейіне дейін өйді бұл, бұл бейі маңдық, хақалар маңдық олып бұл бұттен. Дөссі үшой бұлақтақ бұттен, дөссі әтәңі келер кәмдерге бейі тағымға тақсықтақ бұттен. Кене өрегінен, таланынан, бұл білетінен, көрігінен әргетші тағымда қанық бағарар. Оғы ағыдастыған сөп, үнкіні-дің күйлен сөп, білеп пікірілі ұрғы-дұрғы-дұған сөп, қолыбыра дегіттер, әргетші дегіттер. Бәтін ол өрегінің тағынан бәті өйінен санатынан әдес. Бұллам дәлім, өрінен, өлде тұмсақ, сері тұмы тұтығар, наға чәпчікі, онына біле, жол құрдық чәпчікі дейін болбатақ. Чәпчігі елі бұй, чәпчігі ұяғынақ,
өйдүн саналын кине отой атын бии оглор бутун бу уну хатабаттар мана хатабаттар дене тербит кегнери тоже так оннор кратого билинге шибе бизи сүйө ото сотовой бурдук баттыр а ол курдук кине бу тахма адес үрдүгү бит бии боллагана бу ага хаста жон колобура билинге тахмнак жон туу кениттен бу кроготтон сибилгинде төрөбү тоготтон отуч бийганча сол бийинтен үрдүк күрүлө бий хочо калбы депит кинеттен калбы депит олийин каз бийди төрөппүт оотун тахмыгар түйен ого курдук булакта Олин бий кырсар бут, айдарсар бут, эти хер бит, бу осайнан ого истерге бийге кини тугун психиатрин кини инникитин бу улаханнык алжатарып бит. Муанна куханы биттенерип бит. Олин баргытер этепин багарбын, оголор бутун на мөгүмө билинге мөгүлдөрүн сөбүлөбөт, тоодетер кини улахан кии кини никинникитте элек булукканада. Эн санага билигин сахалар бейбит кыйыптын төһө тогору туганан алара бут. Билигин тагына биги бу кыйыптын отой туганан бит. Туганан бит. Жигнептик. Сака кыга ден бахан болгат. Олин үлөгө хамнаска сыгын кириге таксыга осайнан бу кыга каз бийди кии үрөккө билитин көрүүтүн адас таарыныктак кеме анан олоруман буростойдик эттакка чурагалдаме бээ бологотун тардынан адас бу билиңе кемге кии камнанматагынан камнаныктак билитин көрүүтүн адас бигетик талаанын барытын искыгын толору тууганык так дегени бил. Анан күн бүгүнгөндөн бүтпөт, колобура күн ай аңылуулурун, улукка сөөгү соруп күндөсө кеңейтин, тардылак болун, анан билген үлөлүккө олорго үчүгө экен. Кахандагыны из бягатын сененимен, кылгастык хананыма, казбийдики дөө урута аймагар, өлүлөр түлөр агыябыт да боллагана тулаяк да боллагана ого да болдун бул кии да болдун урубаймак казбийди кии бу дабадолгарлан көрбөктөр болгонтогалыктар төннөн тулаяк курдуканалар тулаяк оглар элбектер бу манны оглорго мен ана менен тепин барып кинлер той дөссө кыртак үрөктөк бидилер каяндагыны кыртарын улакка багааналары рахналары тулуга кемин улаканык эренебил. Аны онна кинлер бу мине пеппер күшкөмө боланнар адас сакалы улуктоктук усактары кемин эренебин өсүтүл. Бу бүгүн кемге бийге вебсайтын көрүлө, вебсайтын жалтала, вебсайтын бу улага хамнаска үрөккө адас бигетиректек болууна адас катчы дап болуп Оны барыга бар болгомтолак болуу, уаттан көстен сирактак болууну, бийлектен уктартан сирактак болууну, ититтен тымныттан эмне сирактак болууну, каз бийди кыроготуттан сагалан бу үлөгө камнаска тосту улар якканат, кии бүтүнө улар якканат. Сакалы болдун калдын деген болбатак. Бу бийгене деген мен бана каянда оңруктакпын мен бана каянда толуруктакпын деген каяндагыны эти бар бул уакта аны сыллап бул уактакыт сакалы сылгытын каянда ситиэктеккыт киолоон киолорбат итеп битим курдук кии бээт олорор казбийди кии бочардаан курдуглугун бочара көнө бул уакта билики оңорбута били кыыс оңорбута билики эппите дээн бии уапсайнан эппитим курдук бу вебсайт сүбеннен вебсайт бу бир тугунан олуруктакпыт
şübelen şübenden olur ortak bit bir yakılıkan bayı kaldır bitir bit bir hübüler bit yürüngen bulu kaçtı bana siyeri tuğumu maygını hikliğinde kaldır bitir bit kolu bırak kalı siyer etep bitin kutu yürüngen bulunu ağınıgas bulunu ite ikisten etiklerdiler kolu bırak onlar yürbep olan hibit Kıhır büpüt dağını ver, büpüt de bilmeyed, ite anı bulur. Kekti bitti. Sakalı. Kolabora giyin neden ısın alır. Ondan böyle kötü çöpçe ostuk sıcak takpıt, olur vakti takpıt. O sayının oluğu üleni ustu kurduma, kurdurgaç olura niye kınadı. Kuru kütte mağanat ürdür. Dabda tayı der biten bakarımın, kırgıttar acas, ürdük kovuluk, mağan at ürdürüm ya. Dabda tahtiyar kütlerimin bağırıp, sakalı atıp duvarsın diye kütlerimin bağırıp. Ondan oluğu taktığı kanada, oluğu karıstığı kanada, ülağı uopsayından yörekke azart var bu vaktak. Azart diyen tuğuy, insan azartı bu vaktak, oluğu azartı. Kuruk sitihdek oluğum, jonga kandım sırbap oluğum, Jonu kütte ağırı kutlas bak bulunuz. Kuanlı kırdı yok takıt, kuanlı sıldı yok takıt. Kırgı baydı kırdı vele der ki de takıt sakalı. Ondan ola kutun sivilin etten diye, tiri gitin doğru bayağıtına sivilin etten eder der kırstanık takıt, sakalı kırstanık takıt. Siyeri tomu tutuğa gidecek takıt. İçin nige tekbim bağırdım. Ondan bu Kolubra keler öttüger saka hira naha saydır. Bu büyükken, manlık kıratıp ulun kırat tühen baran, onun toyun bulunan baran de ulakan salgınlak, ulakan tığlılak, üleler kamnaslar, iler giyeller, balıskan haydığı bolar, olar bu pısıtça kurt. Doku üçü öttüver bolara bollar diye min bakarabın doğu dedi ilk gönükte oluk. Alca tığlak da bulun söp ol. Üçü elbek üçü eder dağ da bulun söp. Emi ol kurdu emi otçu elme kuhanlar dağ da bulun söp. Aylıkağa tuhayan itetebin, sirke vokka tuhayan itetebin. Bilgin sami üçü yer olur bu. Aylıka sami sağlıkar olur bu. Bıyanlar bardıkar olur bu. Acaz argas kalır bu. Sakalı. Ondan üç çatlar bitirir, tuakkaların emeğe kuruyken adı bul. O diyeyim ballarına arılan yapıyorsan emti tutan sihir kurduğu emeğe bir argıya atıp sövün kure kure, ohruna ohruna al yapıp bütün onun doyum bunlara bunlara saydığı tahımlar tak sık tak bir kiriyak tak bir sivilin ettin. Diyen etek bunu bağırdım. Kolore kenara duvarıktan saydığı, balaskan saydığı tuahuta Keler kemler gel kolabora bu ilin yengel toları kihi kayan argıya atık sıyılınlara nahar tutulmalar körüge. Oğlan ne diye ilin yengel barta oğlu mikroruya kiren kugunu durar sakalı. Kihi suyu bu ambastan acas oluk suya tergene bolar. Toktu bulu bolar. Onu tahinen bu Kolubra Gornay Bülü hünnemiye Toluru balar Kiren tühetörer Mikro yönler acas tohtu itimin Rağı kuramin ettim Ol hassım balar denep betim Kolubra Ulaqan Trasostun Ulaqan Barğay tutular Ulaqan Etestah diyeler Kolubra bu manttan Koçottan Bu tuğuk Tekke nam dekke Körüge Rağka yeri İşte linkine tas diye stiklenen tas diyeler, acaba sintrene tutular ballar, işte ne köstür, onu tahnen bu onlar ki kayan evet tuara bakın parus taktörler, tılaktörler köstürler, olite mi ahır tastan elbette onların ayınların onu gördüm bu hılak, gördüler bu hılak, işte mi gör bütün metini rahatta. Ondan bir gün öybüt sanabık barıta toka
урулуакта колобра карьердерге карьердерге тогодетакка карьердерге колобра у кирен сөп у кирен кир битаратта эти бир туа курдук ийтинлер курдук бетин билдерер курдук эти киренилла колобра сирсиннен сөп сирме итетестен сөп сирбитер биннейде колобра акалы сер тон бөтне бол бересин биттен бата опсайнан планетага самайтымны оройта сака эле болади ол курдук бу биге сер бит инне бити мен бу түлле битте аполдан бөтнен баарып бар жаны мен итине өйдүлөргөр маннык бир карьер тана мен улахан токта тутулуктагы дене дүлеме улуналдарга мен улахандык этепин баарды агастык тоди такка би олора себеп боллага ди сакалды ол эм баланы итине бу этилди битинен ири карьертен наа ону маны туактан жону уйгурдан аратастан ону маны сурья сурья үтүмө турбут турбутугар олар эле эти кемекелдегине уделер сагаланыктары дигендигин онун этинин улахан тоонан саңа технологияны нажас растаган сирин отун онун тоюн булдарын соолу саптар кемнер келектери сакайрин бетин оңорон таарыр байын долун отуган махвер тие бутугун боростой дигет така булгар тие мах этеп битим курду кулубра барта туакка таксар ал махвер тие көмүгер тие бетиге бешеттенен таксар колумтанын мен улахандык артчылыгын ол бу артчыланбыт колумтан колубра акылы келер өттүгөр кемине бу улахан сака сака сирин бая бетин сиригер бечеттеннегене итиккистен итибин колубра жедиңнякти баркарга сайды улахан таңына таксыга дейен улахандык эренебин онан келер кемне эдер үтчаттар кытаатын үлени дагыны үйөрөгө да кытаатын багылан көлөр аны келер өттүгөр бу сака хериттен умук сирдерге кии күтөп болан таксыбыт жоннор үтчаттара сеннере сака хиргер келен сака хирин улаканды өрө тардыактары улакан сайды булага хахалы оттоятын атын кем Бүгүн Сака Республикатын күнү, мен Сака Хирин улактоктору бен багынагам. Барчам бар токту үчүй багарак болгам ди. Каз бидики толору улактак, желек баттак, масыналак, каз бидики этеңге бетиген саны сиргер баран келер, колкутук делегаттык олоргор мен баралыгар багарам. Муну Эйлек болуң, долла хоркулак болуң, уын тыннак болуң. Онан кулымтаңгытын, жегатын оқытын ажас қарыстан, дойдугутуар берін илек болуң, тулуғдақ, жулуғдақ болуң ден алғылын. Дөрін Игентевна Лохан Мақтал, бүгін біз бейен болан бейіне ғытта кәрсет беккер, қаяндаған ең алғығын тылын тейдден, бе Сақан Ротун жанын тұғығар оңырыр үләғын бейге ұлысығын алығыд. Дарылай болды.